Saib nawb, poj qis no cuag laj li. Meem no koj. Tsis pum es. Cia cov cuag laj li, yog yeem xwb tsis pum neeg. Peb tug. Plaub tug. Suav tus no na, tus keej keej na. Tus niam thaiv los, niam thaiv los qab na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no peb yuav tuaj nrug cov kwv ua lub nyuag tsev tso tsheb no na, peb nrug soj qab saib ua tau li cas na. Lub sij hawm no peb yuav tsa nawb, yuav tab tom tsa tus ncej no nawb. Nyav kawg li os. Peb tsa tau lawm os. Tsa tau zoo nkauj thiab nawb, saib li no tsa tau kuj zoo nkauj tsawv thiab os. Tsa tau lawm pib vuv na, qhov pib vuv tau ob daim vuv na, saib no, tsa vuv tau zoo li cas na. Los rau sab pem, los mam sab pem mas. Tsoom phooj ywg, hnub no peb tuaj nrog cov kwv ua tsev na, tau tag nawb, tau tag nawb tsoom phooj ywg. Peb saib li no, zoo nkauj kawg nawb, ua tso lub tsheb no na. Tiag los, mej lub tsheb no ua tso tso. Ua tso tsheb puas yog? Puab tab tom nqis lug lawm. Puab nqis lug lawm. Puab tab tom nqis tsev no lawm. Saib nawb, puab nqis no cuag laj li. Meem no koj. Tsis pum es. Tis cov cuag laj li, yog yeem xwb tsis pum neeg os. Peb tug, plaub tug. Suav tus no na, tus keej keej na. Tus niam thaiv los, niam thaiv los qab na. Tsaus ntuj lawm tsis pum zoo. Tab tom haum sib ceeb nrad na. Kuj tsaus ntuj lawm tsis pum. Ua tso lub no na. Twb yog muaj lub no thiaj tsum hmoov ua lub tsev no. Xav los nram ti mas ntshe koj ib kiag ne koj mas tuaj saib sib hwm tag. Tsaus ntuj tsis pum lawm. Li ntawd xwb os.